byin lai wa sai lam gaw ndai hku re ai. Dak kasu jawng lung hpang ai ten kaw na, hpawng nu hte ngai gaw, grai tsawra let, ngwi pyaw sumsawk hkrung lam hpe hkawm lai wa sai rai nga le, hkau Chyum Shaw e. Samun pawng shi nang hpe wa le, prang prat htum hkra saw na, mung byin ra ndai hta, nang hta lai na ngai n mu, saw di hkawn e gap. Samun pawng shi nang hpe wa le, prang prat htum hkra saw na, mungkan byin ra ndai hta, nang hta lai na ngai n mu, saw di hkawn e gap pyaw. Rai timung, hkau e, an a sumtsaw htingnu wa, shingja, Maru a majaw hten run mat ai she rai gaw. Aw, 1990 ni anhte nawng mi nachyu hka maw lu a majaw, le i? Hkau e, nye gumwoi ga hpe nang n chye madat nga ai le, bawng nu a lam hpe she tsun nga yang. This is the men's hostel of the Kachin Theological College. We named this hostel, which we attribute to the pioneer American missionary, Mr. Herman Tecklenburg. Oh, yes. It's great. Thanks a lot. Oh, wonderful. This is the Kachin National Traditional Site of Centenary Prayer Mountain and sacred site to mark the 100th anniversary of Kachin Baptist Mission. ni nu shaga tawn ai, ndai namkoi hka de namchyim hkam su hte, hpa majaw n sa wa rai. Nu hkrai sha ku hpe 20 su la jin pu kau sai. Nu e, nu kaw sa na ngu hkyen nga ai jahpawt, htaw sumtsan de na manam masum hkrawt, ku hte nu gaw galoi mung hkrum tsup lu ai, ku hpe mara dat ya rit yaw. Hkristan ramma hpawan dap kaw na shatsam da ai hte maren, India, Kala, Assam mung, Sinpraw hkan Miwa mung, Myen mung Yangon de na du sa ai manam ni hpe, Wunpawng sha ni a ahkyep lamyit rai nga ai, nawng nang Chyum dat kasu, htaw mali yan n mai tsup ai shara, Hkyu Hpyi bum hkan, nawng nang Jaw Lang ji hkan, dai na bai Sitabu Chyum Sawk Muna Wang hkan woi hkawm ra mat ai majaw re gaw nu, ku hpe hkum pawt yaw. Masu ai ga hkum tsun, daru ai nga kadai hkum dun da. Jum lai yang sha n mai ai, ga lai yang hka tai ai da. N-gup aga hpe kam na, joi jahtu baw gaw hkum di lu. Masu ai ga mung ngai n tsun ai, daru ai nga mung ngai n tsun ai. Jum lai gaw kadai mahtang rai na kun? Ga lai gaw kadai mahtang tai na kun? Tengman ai mahtai gaw hpang jahtum na sakse rai na re yaw. Ku nang nu hta grau na kaga lam hpe she ahkyak tawn ai. Myit numshe shang mat nna nu hpe ntsa lam sha tsawra ai n rai. Nu e, nu hpe tsaw ai zawn, nu hpe mung tsawra nga nngai le. Mungdan masum de nga pra aye mat ai, anhte Wunpawng sha ni, Karai mungga mung du, chyoi pra ai Chyum laika mung du, chyeju shakawn let masat ai, nawng nang majoi bum hta, anhte Wunpawng sha ni kalang bai kahkyin gumdin let, labau bai matut shachyaw hkrai la lu majaw, grai n-gun lu ai shi re gaw. Ku nang i dum nga n ni? Tinang a madang pyi tsaw hkra garai n lu shakut yang, hpunggi a pasi maga, magwi mang hpe bainam hpyi hte magam yu ga, shi rai gaw e ku e. Nu e, tinang a prat galu kaba na npawt nhpang hpe tsun nga yang, nkau mi hpaji gade chye tim, tinang a ru sai labau n chye ai majaw, ya dai ni amyu sha ni shada da sai garan sumprat majan byin nga ai hpe nu nang mung mu chyalu rai nga ai le. Nkau mi Wunpawng amyu hpun hta n shang lawm ai majaw, mungdan a matu akyu grai yawm ai hpe ngai mu nna, ngai kaw n dang n tsun kra masin machyi hkam sha nga ai le. She, tsun magang galu galang, uyi gade katek tim udi gaw langai sha re. Kambau bungli hte seng na she shada chye yu ga. Ngai mung dai lam nu hpe jahkrum na ngu myit da nga ai le. Ya ngai galaw ai mungdaw tsun tam mung gaw, nu hte rau shang galaw le, shinggan shang gumhpraw ma grai kaja ai. Nu e, dai gaw galaw na masha gaw, nau hpyi law, nau hpyi law. Ngai gaw nye a matu akyu grai mi n hkam sha tim, amyu sha ni a matu akyu rawng ai shara kaw de sa galaw na re. Aga a, salu salat asak aprat, sutgan manu mana shama kau na lu la hpaji hpe, tinang a matu akyu n hkam sha na re yang, ngai gaw sat na nga tim n galaw ai. Masha ni gaw kashun kashe she shang galaw nga yang me, taw ku kaning rai shawt ai sa galaw na law. Bai taw, n ju yang n hkut, n tsun yang n ngut. Lidu lam, hku gawng ga, nawng mi mare kaw jawng shara sa galaw na re. Nang mahtawng de wa i, mau sai, mau sai. Nawng mi mare gaw, hkai lu hkai sha ga sawng nang hpun grai kaja shara re. Rai tim, dai kaw nga ai amyu sha ni wa, laika hpaji n chye ai majaw, lamu ga madu kaw tai, adip arip ntsam yang hkrum nga ma ai. Hpaji n chye ai nga yang n shakut, n shakut nga yang shara n lu, shara n lu nga yang hpa ahkaw ahkang n nga, dai zawn byin hkrum hkra nga ai amyu sha ni a gam maga hpe yu na, ngai gaw masin chye machyi salum pyi gari wa nga ai le. Hka kaw n pyaw dum na hkarang kawng lung ai nga sha zawn, jam jau taw na lu yaw ku, hpang de she n tsun ai nga na lu. Lawt lan mahkrum hpaw nga mu nga mai ai tsaw jum ai wa gaw, jam jau hkam ra chyalu sha re. Dai gaw labau jaw da ai lit nan rai sai. Ku nang myit dai hte nye a myit yaw shada da lam gaw, wa shakap pyi n-ga, nga shakap pyi she kashai rai sai. Ku nang nu hpe teng sha tsaw re yang, naw shi myit sharai yu. Nu hpe mung n tat, amyu mung n mat hkra, nu hte rau ku a ap nawng ai marang e, amyu sha ni chye chyang lu su wa mu ga le, nu e. N-gun naw rawng ai shaw gaw masha akyu chyu tam na arawng mala, wan yam chyu shama a baw hkum di lu yaw ku. Nu e, ku a kraw kata hta rawng ai lam ni hpe asan sha tsun dan na. Ngai hkai ai namsi ni ngai ya jang n lu di sha tim, htawm hpang na kashu kasha ni di sha pyaw nga lu ai hpe mu jang, ngai katsan kau na lahpawk tum nga ya na. Ngai sharin ya ai amyu sha laili laika ni hpe, nye a lupsung hku makau hkan e sa hti dan ai rai yang, nye a n rut n ra ni rawt kam nawt ai hte, nye a wenyi mung amyu sha laili laika hpe makawp maga nga ya na. N chye n ja bai li bai la nga na, dai wa hkum jaw taw nga ni? Ku nang hpe gade tsun tim, Magwi na hta tumshe dumbang ga hpa she rai nga ai. Praw n hkrat ai lusha gade sha bang tim, hkum shan na matu n-gun n wa ai nga hpa she rai nga ku. Kaning rai tsinyam tsindam, kawsi hpang kra mi hkrum tim, htoi shada jan hte mali sai wan zawn tsawm ai, nu a tsawm myit shingnyim n pu ai, n-gun awai let shakut sa wa ai rai yang, hpa lam hta tim awng dang na re ngu kam ai. Ku nang tsun ai gaw, ga maga hpe kam na ju hpun bai kabye chyam yu hpa she rai sai. Dai hku she rai gaw, an a sun tsaw hkum lam gaw, dai ni hpang jahtum de rai sa na re. Ngai tsun ai ga mung shi n madat, shi tsun ai ga mung ngai n lu hkan sa, shi grai n hkraw ai sha, nye myit ngai shadang di ndai nawng nim ri de, jawng sara galaw lam du sa wa ai rai nga le. Dai shana mu ai yupmang wa mung ang sha, kawa mahkru daw hkawm ai yupmang wa she bai mu. Tsun ga nga yang, an gaw kaji ten hta mung rau, jawng wa jawng sa mung rau, dak kasu jam wa gup ai ten hta mung rau, an a sumtsaw hkrung lam wa grai pyaw let sha hkawm lai wa sai re wa. Ya Hkristan dinghku de na matu, ngai lu ai jawng sara shabai bai sha gaw n lu n sha, n bu n hpun di mahkawng nga sai re wa le, hkau e. Sala e, hkya sha gaw hkum hkya law, myi hpe shaja dau, myi hpe shada ja dau. Sala hpe hkungga tsawra nga ai sara amyu sha ni, sara a jawng ma ni hpe yu nna shalan shabyan myit n-gun la u yaw. An a lam hpe hpungdim dat ai ndai laika rai ang san sai. Ya gaw, myit mada shara mung shamat, salum tsinyam marai htawng mung hkrat, ngai hkrai sha, sumtsaw jahkrai she tai mat ni ai, hkau e. Sara myit n pyaw ai hpe mu jang, ngai gyau hkyap mayu wa ai. Sara na sumtsaw jai hpe mung, nye a sumtsaw jai zawn she hkam sha wa ai. Bawng nu hpe malap lu hkra, gade shakut rai timung, grau grau she dum wa nga ai le, hkau e. Sara e, hka mung, kajam magang, hkanu magang sha re. Dai majaw, sara nang mung, gyau myit magang, gyau dum ting yang, myit hpe atsi sha tawn da mu, sara e. Hkau e, ngai gaw amyu hpe tsawra ai majaw, bawng nu hte hka bra ra mat ai le. Nye a salum tsinyam hpe hpa hte wa mi marit shamai na kun i hkau? Nachyu hka maw ru a majaw, hka kata nga ai hkrung kanu ni mung, ngai zawn she n kamsham nga ma tawng. Ndai nachyu hka mung, anhte Malay masha ni kabai bang tawn yang, matsai shapai, matsa mala ni hpe maw ru a majaw, jasan jasing kau ya majaw, akyu gaw pyu nga le, sara. Taw hkau, ya e hkam sha nga ai salum tsinyam maw ru wa mung, akyu nga yang gaw mai na re wa le i? Sara e, ningsing gaw ninghtoi hpe hka tau la nga ai zawn, ndai tsinyam wa mi mung, ngwi pyaw ai jan hpe e hka tau la nga rai nga le. Dai majaw, ningsing lawan sing jang, ninghtoi mung lawan wan bai du na, sala tsinyam hpe matui na shakut nga u. Shawng lam myit mada shara hpe shingran mu chye ai wa a matu tsinyam gaw n-gun la shara rai nga ai. Ndai n-gun gaw labau hpe pyi galai shai kau lu na le ngu, ngai ka nga law sala. Sara, ndai anhte lahti ni a Chyum laika gaw ning nga tsun da nga ai. ရုပ်ခေးရှောင်းလျှင် နှုတ်ခမ်းငယ်လေး အကျိုးမော့ညေရာ ကာ မန်းဆိုတိုက်တောတာ။ Myit ngai hti mat wa ai lahti chyum laika hpe chyinghpaw hku bai tsun dan na.